Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku klarifika kona-ba prosesu sosa karreta ba deputadu sira ne'ebé prosesu iha hela CNA. Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku, Gastão de Sousa, klarifika kona-ba prosesu akizisaun sosa karreta ho unidade 65 ba deputadu sira ne'ebé prosesu iha hela Komisaun Nasionál Aprovizionamentu. Gastão de Sousa hateten, daudaun ne'e sei iha faze pós-kualifikasaun no seidauk halo kontratu ho kompañia ruma atu sosa karreta foun, nune'e Komisaun Nasionál Aprovizionamentu sei hein karta husi Parlamentu Nasionál atu kansela prosesu sosa karreta ne'e. Ne'e la loos ida. Primeiru, CNA halo prosesu aprovizionamentu de'it. CNA la deside nia karreta ne'e hola ka la hola. Ne'e prosesu aprovizionamentu para atu hola karreta. Desizaun iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál ne'e órgaun soberania ketak ida. Prosesu agora daudaun ne'e sei iha faze post-qualification, quer dizer, manán-na'in númeru 1, 2, 3, 4 iha ona, sei bá haree sira iha kapasidade atu sosa karreta ka lae. Haree sira-nia, tanba sira ne'e ba, sira dehan buat barak. Sira dehan iha ofisina, iha saida-saida, balu nia karreta iha ona, tenke bá haree lai, buat sira-ne'e loos, sira hakerek ka lae. Ne'e balu post-qualification hotu, agora ami hein, ha'u hein relatóriu. Relatóriu mai foin haruka ba Parlamentu Nasionál, dehan prosesu hotu maka ne'e ona. Depende ita-boot sira deside. Ida-ne'e, depois tuir júri mak sei dehan propoin para númeru 1 ka númeru 2, númeru 3 mak manán. Haruka ba Parlamentu Nasionál mak foin deside manán-na'in. Prosesu agora é post-qualification, hela hein, ha'u sei relatóriu finál. Tantu karreta seidauk sosa, seidauk iha kontratu ida ke asina, manán-na'in mós seidauk hatene sé. Kansela tenke haruka surat mai para ami kansela prosesu. Ami labele kansela de'it. Parlamentu dehan prosesu ne'e kansela, tama hanesan ne'e, prontu, ami kansela. Entretantu, Parlamentu Nasionál deside kansela sosa karreta ba deputadu sira, hafoin estudante universitáriu sira halo manifestasaun kontra desizaun ne'e. Iha loron 16 fulan ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária aprova ho unanimidade ba kanselamentu prosesu sosa karreta foun. Rezolusaun Parlamentu Nasionál ne'e ho númeru 19/2025, loron 16 fulan Setembru, ba reorganização da gestão e utilização eficiente da frota de transporte do Parlamento Nacional, ne'ebé publika ona iha Jornal da República. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.